Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kambirana ndi atsogoleri azipani zina poyamba anaima ngati presidential candidate mu chaka cha 2014. Mu 2019 anapanga zonse ndithu zosonyeza kuti akukayima ndi kuzasintha chakumapetopeto pamene ananena kuti iwowo ndi chipani chawo akhala kumbuyo kwa Lazarus Chakwera amene nthawi imeneyo amayimira chipani cha Malawi Congress. Ndiye ndi munthu amene wakhala mu ndale nthawi yayitali, ndi munthu yekhayo kufikira lero amene anakhalapo vice president wa dziko ndi kukhalanso president wa dziko. Palibe munthu wina kuno ku Malawi amene anakhala pa maudindo awiri. Advantage ndonena kuti pokhala pa maudindo amenewo chilipo chimene iwo anaphunzira zija pa Chingerezi mana kuti experience. Ndodali ndi experience yokhala pa maudindo autsogolera amenewa imene ndikuganiza kuti ikhoza kuwathandizira pa zinthu zimene iwo akupanga. Komanso chifukwa choti anakhalako pa maudindo amenewa ndekuti mundaletu chimene chimafunikira kuti munthu achite bwino ndi kudziwika. Ndekuti mbali yodziwika anthu anawadziwa chifukwa chokhala pa maudindo akuluakulu awiri amenewa. Ndekuti ndi ngati mukuyang'ana chimene mukufunsa kuti advantage zimene mungaloze pokhala pa maudindo amene aja iwo aja ndekuti zinawathandiza kukhala odziwika ku anthu. Ukaona Jose Pandam mafotokozapo kuti akazikisa manifesto ya kuposta jedwa ndipo mafotokozapo zina mwanzo zimene akufuna atazachita nakamba pongani za secondary school ya ulere, kamba pongani yobweretsa chuma kuti mchimake, nkhani yobweretsa kubweretsa chakudya mumakomo mwa anthu, nkhani zimene timazimva kawiri. Mwina unakhutira zimene ananena pa mmene akuyendaende chifukwa chani Malawi avotera sindikunena kuti uzawavotera kapena ayi, zimenezo sinkhani yathu yapano. Nkhani yawo secondary school ya uleleko pena pake ineyo ndinakhutira, koma pena pake sindimakhutira. Ngati munabadwa pakale ngati ine 1993-94 mmene Bakile Munuzi atapanga mgwirizano ndi afodi ankanena zokuti primary school idzakhala yaulere. Ena afe tinali tikulipira kale ku primary school sitikakhulupirira koma zidachitika. Nde izinso sitinganenere kuti sizingachitika zitha 他我都错过来的哟，我那错过来那错，zima juruka ndi kunama kunena kuti panga changu tiro sabanga pa 2019 momwepa no 150 changu ndi 150 nde zina zimathawi khandi wiru ngati akunena zoona zithawi chito zala zimaize chinandi mtima kwambiri ndicho kuti adzakwaniritsa azikhala mmene 60% ya gender equality chimene chandigwira mtima kwambiri. Chabwino chaka bapo za Jose Pandam tufanye kuti ndamene akuyambirira kupereka kalata zawo kubunge limene la electoral mafandi ngonena apo kuti kumene tili kuno ku Bicc chitetezo ndi chokhwima kwambiri paliponse pali asilikali apolisi aja amavala camouflage ndiye naso osakhala mu uniform. Ndimanena apo chekwa kuti 21 amene ayimire chaka chino amene akufuna kupereka makalata zawo ndiye kulumira ndamene ayimire chaka chino ndi record number pamenepo pali oyima paokha pali azipani ngati chachititsa chifukwa zinachitike kwa zinthu muno kuti anthu oposera makumi awiri afune kukayimira pa mtsogoleri wa dziko. Ndi chani democracy at work?
zovuta kunena kuti chimene chapangitsa anthu ochuluka kuti panopa abwere anene kuti afuna ayimire pa mpando wautsogoleri wa dziko ndi chani. Ndingonenanso kuti pakadali pano amene anena kuti amene tikudziwa kuti mayina awo ali pa mndandanda wa amene akuyima ndi 21, koma pali mwayi kuti nambala imene ikhoza kukwera. Kwa mene ndimamvera sikuti achita kutseka kwenikweni kuti basi amene apereka akutatseka paseti ndiye kuti chiwerengero tukamba zoti pali anthu 21 koma nkuteka kuti tidutsa pa 21 ipo, nkutekanso kuti mwina ngati kubwere ena singaneneretu pakadali pano pali mayi mmodzi mwina akhozaso bwera mayi wina. Zimenezo amana kuti zidze pano zatonse tizionera limodzi, koma kwenikweni kuti munene kuti chimene chikupangitsa kuti anthu okhala ndi chidwi chokhala pa mpando wautsogoleri ndi chani, mwina tikhoza kungona kuti ndi democracy nanga si anthu akudzimva kuti amene ndikuonera ine ndikhoza kuyendetsa chinthu chimenechi. Ndiye kuti ndikupanga exercise ufulu umene anthu ali nawo, aona mene zikuchitikira, adzika pa mlingo ndikuona kuti amene akupangira awa inenso mwina atu zimenezi mpando umene ndikhoza kuutenga chifukwa ndi zinthu zimene ndikuganiza kuti ndikhoza kuchita nditakhala pa mpando wautsogoleri wa dziko. Achitete ndibwerezenso funso limenelo kwa inu kuti 20 kapena 21 Peter kuti ikhoza atha kupitirirapo apo chifukwa mwayiwo akana andiotsegulabe ku bungwe la MEC kwa amene akuona kuti ali ndi kuthekera kuzayimira. Zimenezi zikutanthauza chani pa democracy yathu? Ndikuvomerezana nawo kuti nambala itha kukula komanso itha kutsika. Oho. Chifukwa chakuti anthu ayenawa akuyuza pachizungu timati bargaining power. Tikudziwa malamulo athu kuti panopa tinanena zoti amene atasankhidwe kukhala mtsogoleri uli pachizungu timati 50+1 akuyena kupeza mavoti odutsira hafu nkuonjezerapo kuti akhale kuti tamuvomereza kuti uyu ndi mtsogoleri wathu. Ndati kamaitenga 50+1 imakhala kuti apapa aliyense amene akuona kuti ndili nkuthekera afuna ayitanidwe kumene mwina kungakhale alliance idakwanitsa kuwina mavoti odutsira pamenepo, koma noti daona kuti mgwirizano njasudaoneke bwino winaku timangoti zidathira mapenalty komano panopa aliyense afuna akhaliretu ndi chinthu choti chogwirika kuti ine ndikalowa kugwirizano nditani ndifake aliyense akulimba mtima kuti ndikalipire ndioneke kuti ineyo pandekha nditha kuwina. Komano tikanena muchilungamo kuti munthu apeze 50+1 pakali pano pandizovuta, komanso chimene zipani zambiri zikuyiwala olo anthu amene akuyima pamokha chimene akuyiwala ndi chokuti tikatenga 50+1 ija tikayinga ameki anthu awiri amene adzakhale number 1 ndi number 2 amene adzapikisane pachibwereza. Nde pachibwerezapo ndi wokuti kaya iwe unali number 10 ka unali number 21 ukuyenera kugwere bebali inayeti ndi akuyenera ndithu mwina kapena ndi pamene akubwerera nokuti akanena kuti mwationa ife kuti tinapita mwationa pamene pali ndi kuti bargaining power manena ija kapena mwina ita kubweranso pamenepo mwina ndiwale kambiri akufuna kuyima. Ndizoona ndekuti pali magulu angapo. Pali gulu loyamba la anthu amene akuyima amene akukhulupirira kuti ali ndi mwayi waukulu woti apambana, amene akuona ndithu kuti ineyo zimene tapanga mmene ndikuonera zinthu chisankho ichi chitipambane ndife, alipo ena amene akudziona choncho. Nde pali gulu lina limene likuona kuti mwina ife tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.